Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Un bon tardi, nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Kontentu un bia mas awe tardi ku nos por ta den e programa di Solucion TV, kual ta e programa Diálogo Universal, kual ami, Edward Yanga, ta present'ele i semper bai lo mi tin un invitado spesial. Awe tardi nos tin nos invitado spesial kende ta Melvin Sencher i tambe kontentu ku un par di invitado super spesial awe den e programa aki kende ta tur e bishitantenan ku tin den e programa i tambe nos ruman Edmond Isidora Boysie kende ta esun ku ta maneha e kamara i Tambe e zonido. E pantaya. Dus, hopi contento un bia mas awe tardi y nos a intitula e tema djawe tardi, Lo bay tin un berdadero epoca di oro? Pregunta. Di manera semper, promé ku nos kuminsá e programa, nos ta pidi presensia di Dios den un orashon i semper bai mi ta duna e invitado spesial awe kende ta Melvin Saintje pa e habri ku un palabra di orashon pa nos. Danki ruman Yanga. Un bia mas pa mi ta un placer di ta un invitado di bo den bo programa. Amen. Y cu goso nos ta hacié pasobra nos a consider'é caba parti di nos bida. Amen. No? Nos ta disba nos cabes sera nos wowo den reverencia y nos ta reza. Señor Dios Tata, Abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká, bendishoná bo ta pa semper. I ta mediante bo Yu, Cristo Hesus, Señor, bo servidornan ta bin bo dilanti, gradisiendo bo, Señor, di por a skohe nos, di por ta un instrumento den bo Palabra, i tambe nos ke gradisí bo, Señor, presensia di tur esnan ku la bin Bin habri nan kurason pa e palabra di bo, ku bo pas i bo grasia por deskansá riba nan tambe sabiduria di bo Santu Espíritu, meskos pa nos tambe, tantu ruman Boyce Yanga komo mi persona. Sigui rekordá nos, Señor, e palabranan ku bo papia ku nos durante nos preparashon i laga nan por sali di akuerdo ku bo boluntat. Tur esakinan nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Cristo Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin pa evidente oyentenan di Solucion TV. Melvin no ta deskonosí i awe tardi manera mi a bisa nos a intitulá e tema Lo bai tin un berdadero epoka di oro? Den historia di humanidat tabata tin nominashonnan di Tempu di Oro, deskribí komo un tempu di bonansa floresiente finansieramente, ekonómikamente, ku a sosodé tambe ku e Reino Hulandes, den kual nos komo Kòrsou ta pertenesé te dia djawe. Den djele. Esei a sosodé entre diesinku seis ocho pa dieseis kuarenta i ocho, kende ta wòrdu nominá komo e ochenta aña di guera ku Hulanda, e Reino Hulandes mester a lucha pa por a wòrdu liberá for di dominio spañó. Sinembargo, na dieseis 34 ya nos, komo Kòrsou, a wòrdu liberá kaba for di e spañónan i Hulanda ke Dubai tabata den guera pa wòrdu liberá. Tabata tin un époka di tempu ku Dios mes tambe a nominá Un rei òf reinado Babilonia komo époka di oro pa su poder dominio komo kabes di mundu. e tempu ei i komo un kabes di oro. Laga nos wak e den Beibel pa mi por konfirmá loke mi ta bisa awe tardi. Asina ei ku kada oyente i vidente, tantu ta esnan ku via YouTube ta mira nos tambe por komprondé i semper bai vòlg loke Boyce ta buta tambe riba pantaya pa bo por komprondé realmente. Laga nos bai wak e ora ei e dominio komo kabes di oro den Daniel kapítulo dos, versíkulo 31 te ku 35. E ta bisa, Abo, o rei, tabata wak, i mira, tabata tin un estatua grandi. E statua ei, ku tabata grandi, di splendor ekstraordinario, tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di e statua ei tabata traha di oro fini, manera bo ta mir'é riba e pantaya ku ruman Edmond Isidore Boyce ta but'el pa bo por komprondé. I su pechu tabata i su brasanan tabata di plata, i su barika i su bèlnan di pia tabata di bròns, i su pal'i pia di heru, i su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man humano, i esaki a dal e statua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. E ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata i e oro tur a wòrdu garná na e mesun momento. Si bo ripará bon awor aki na Daniel dos 35, e ta kuminsá e ora ei ku e e heru ku e klei ku ta te abou na e pia, e bròns, e plata, e oro. Entonces e ta, e ta susesivamente e ta subi bek bai ariba, bai para na e kabes di oro pa bo por komprondé ku tur a wòrdu garná na e mesun momento i a bira manera un bagas riba plenchi di bati meishi den zomer i bientu a hiba nan asina ku no por haña ni un rastro di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi, i el a yena henter tera. Relatando esaki tabata un soño ku e rei a soña basá riba futuro. E rei tabata pensa kiko lo ta futuro di su reino. Anto Daniel dos, 29 i 30 ta bisa, Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. I esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo, o rei, kiko ta bai sosodé den futuro. Ma pa loke ta ami, Daniel, e profeta ta bisa, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku tin mas sabiduria den mi ku den kualkier otro hende bibu, sino pa e propósito Di hasi e interpretashon konosí na rei, i pa bo pa bo rei komprondé e pensamentunan di bo kurason. Eigenlijk e rei a bai drumi ku un pensamentu kiko lo ta di su futuro reinado. Anto den su pensamentu el a haña e vishon òf e soño aki. Anto e no por a komprondé. Anto e ora ei, un profeta di Dios, kende ta Daniel, ta bisa kinan no ku ta tin mas sabiduria ku ne ke por interpret'é, sino ta pasobra Dios ker a bisa rei algu. Mi ta wanta un ratu kinan i mi ke laga Melvin tòg komentá riba e historia tòg di e reinado kisas di nos reinado tambe di ochenta aña di guera di hulandes. E periodo hulandes ei ku nan a yama tabata un periodo den historia hulandes ku la manera e ruman Jan a bisa el a abarká di e periodo diesinku, mi a bai un tiki mas atras ku un tiki mas dilanti ku diesinku ochenta i un te dieseis shete dos den kua tabata e komersio, siensia anto e ehérsito hulandes i arte tabata esnan ku tabata mas aklamá di mundu, di Hulanda. Anto e promé sekshon tabata karakterisá dor di e guera ku nan tabata hiba kontra e spañónan, nan yama e ochenta aña di guera. Pero e époka di oro a kontinuá den e tempu di pas ku asenso na poder i floresamentu, anto e tempu ei tabata e repúblika, e tabata yama Zeven Verenigde Nederlanden. Cual tabata un poder maritimo y comercial mundial. Ok, anto nos ta corda den e e aña diescinco ta e e mesun aña ey tambe tabata tin exactamente di Martin Lutero keseynan, anto tabata tin hopi biahamento tambe di esunnan cu tabata wordo persegui. Anto Hulanda tabata un di e paisnan cu labri su porta. Anto tabata tin movementu pa nan na Hulanda ku nan por a move trankil anto plus trabou. Anto biniendo e ora ei ribi Nabucodonosor, Daniel dos, e versikulonan ku ruman Jan a resa i ta deskribí e interpretashon dje soño misterioso, e tabata un soño inkietante tambe di Nabucodonosor tokante e statua di distinto material. Anto nan tabata representando e reinonan, e imperionan di e mundunan, tantu di Nabucodonosor ku tabata e promé, pero diesun kuaternan tambe ku la sigui. Anto e pasahe ta resaltá ku e e soberania i kontrol di Dios riba e nashonnan, anto ku despues e piedra ku el a resa den versíkulo 34 ku 35 Ta e reino eterno a traves di Cristo Hesus. Cu Dios lo establece despues di tur e reinonan. I ta mediante oracion Dios a revela Daniel tantu e soño como su interpretacion, asina cu Daniel por a comunica rey en berdad ta kico e soño cu el a soña ta contene. Ok, masha masha danki Melvin. Dus nos ta komprondé ku e ora ei Daniel a bis'é, Komprondé e pensamentunan di bo kurason i e interpretashon lo mi duna bo. Den e versíkulo 36 te ku 38 e ta bisa, Esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. Akinan nos tin di komprondé ku ta Dios tin be ta permití sierto reinadonan riba mundu, pero E ta duna e derecho liber na e persona ku ta rei pa e por goberná e reino. Sinembargo, Dios ta esun ku ta kontrolá si tur reino di mundu. Anto esei Dios ker a bisa Nabukodonosor, Poder, forsa i gloria wòrdu duná na bo, i unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi, Para di shelu, el a entregá nan den bo man, i a hasi bo goberná riba nan, riba nan tur. Abo ta e kabes di oro. Akinan e kabes di oro ta resaltá un dominio total riba mundu kompletu, simbolisando den un Otro soño, un vision cu un palu grandi. Ke men? tin dos kos ku Dios a mustra e e rei dje tempe. Abo ta e kabes di oro, anto awor e ta mustr'el, abo ta manera un palu grandi. Anto den e vishon dje palu grandi den Daniel kuater, Versíkulo dies te ku diesdos, bo ta mira ku e ta bisa, Awor esakinan tabata e vishonnan ku a pasa den mi mente. Ora mi tabata riba mi kama, mi tabata wak i mira, tabata tin un palu meimei di tera. E palu aki tabata meimei di tera i e tabata hopi altu. E palo a krese bira grandi i a bira fuerte, i su tòp a yega te na shelu, i e tabata visibel te na e fin di henter tera. Ke men, eigentlik e palo tabata representá e dominio di mundu komo e rei ei. E rei ta tin un dominio kompleto, total, i su blachinan Tabata bunita i su fruta abundante, i na dje tabata tin kuminda pa tur. Manera Melvin a splika orati, den e tempu di e Reino Hulandes, e tabata merkado libre tambe, tabata tur hende tabata bini einan. Anto el a bira un dje paisnan floresiente ekonómikamente, finansieramente. Anto kiné ta bisa ku esun di Nabukodonosor ta tin kuminda pa tur? Bestianan di mondi tabata haña sombra bou di su di dje, e palu, i e paranan di shelu tabata biba den su ramanan, i tur ser bibu tabata alimentá nan mes for di dje. Esaki ta loke Dios a mustra Nabukodonosor. Ku lo bo ta un palu grandi ku tur hende mester dependé di dje. Awendia, na inauguracion promé dia di Trump, Donald Trump, su inauguramento komo presidente, komo e di 47 presidente di United States, El a deklará i nominá i pronostiká fecha e promé dia ei ku e era di oro a kuminsá den su promé dia di reinado. Tom Trump su promé i di dos kampaña presidensial tabata MAGA, ku ta nifiká Make America Great Again, Hasi Merka Grandi di nobo, atrobe. Ban wak pa mi por kompará, pa bo por komprondé ku tur kos ku a sosodé den pasado, hopi bes ta haña ripitishon den presente. Pa nos ku ta biba den e presente aki por prepará pa un mehor futuro. Kua futuro? E futuro dje piedra ku ta bin liminá tur e reinonan dje mundu aki. Anto mi ke pa nos komprondé e ora ei bai den Daniel dos, versíkulo 20 te ku 22. I tambe 28. Daniel a kontestá i a bisa, Laga e nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje. I ta e ta esun ku ta kambia tempunan I epokanan, e ta kita reinan i ta pone reinan. E ta duna sabiduria na sabionan i konosementu na hòmbernan di komprondementu. Akinan, Daniel ta eksalsá Dios di shelu ku tin dominio riba tur reinonan di mundu. Ta E ta esun ku ta revelá tambe kosnan profundo i skondí. E sa kiko tin den skuridat, i e lus ta biba serka dje. I na versíkulo 28 ta bisa, Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio. El a hasi konosí na Rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Anto ta bis'é, Esaki tabata bo soño i e vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Komparando loke ku a pasa ku Rei Nabucodonosor, United States America su reinado tin aktualmente 249 aña di dominio. El a nanse na diesshete shete seis i el a krese bira grandi mesun kos ke palu di Nabucodonosor, Melvin. Sí. Wak, ta hopi informashon bo a duna nos oyentenan, no? Anto mi kier a bai dis kuminsá un tiki mas dilanti bin yega te na Daniel kuater ei. E soño di Nabukodonosor ta reflehá e manera ku e rei a hasi su mes fuerte i poderoso. Pero tambe e ta atvertí rei riba su posishon frágil ku e tin. So, apesar ku el a krese bira grandi ku tur e e rikesanan rondó di dje, e palu grandi ei ta simbolisá e soberania di e rei, pero tambe e ta un atvertensia riba e peligernan di orguyo humano. E ta un antisipashon den nesesidat dje rei pa e por rekonosé e soberania i e dependensia di Dios. Anto den e vishon aki tambe nos ta haña un lekshon hopi importante ku ta esun di moral humilde. Pasobra e rei mester a siña, ku nos lo mira por tan tiki mas adelante, ku kada outoridat riba tera ta limitá i ta bini di Dios. Anto, anto ku orguyo i falta di humildat a hiba e rei ei na un huisio ku nos por hesé den Daniel kuater, 29 te ku 33. E men di e sombra, promé e grandura dje palu ku el a yega te na shel ei, ta e magnitut di e rei. Pero e e e palu tabata duna sombra tambe, protekshon, alimento, ku ta simbolisá e provishon, e sustento, e bienestar di Dios. Pero bon ta Dios a laga e permití e palu i krese. Ke mende e ta un refleho dje responsabilidat di kuida, protehá i sirbi ku gobernantenan mester tin pa nan pueblo. Oke, e soño ei a antisipá Riba e crisis iminentemente cu lo bin riba Nabucodonosor, pasobra el a hacié un bestia tambe, pa no pa no respetá, keriendo cu ta di su mes forsa el haña tur e cosnan ei. Anto e versiculo di Daniel dos, 20 te cu 22 anto cu 28 ta un afirmacion e cos ei ta di e confiansa Di Dios komo fuente di tur sabiduria, konosementu, anto Dios, manera Jan a bisa ora, e ta revelá tur sekreto i tur futuro akontesimentunan. Anto esei nos ta yama profesia, no? Di dilantá e ta bisa kiko ta bai pasa. Anto e lus ku ta biba serka dje ta nifiká ku Dios mes ta e fuente di tur bèrdat i konosementu. Amen. E ben di lokual ta fundamental tambe pa komprondementu di profesia. Sin e lus ei, nos no por diserní kiko Dios a bisa nos tokante di profesia. Ke men di, anto ora nos sabi esei, nos tin e koi den nos konosementu, e kos ei mester motivá nos pa buska e direkshon di Dios i konfia den dje pa e por luminá e kaminda ku nos ta kana Pa e por sigui revelá su bondat pa nos i tambe pa e por prepará nos pa e segunda binida di Cristo Hesus. Masha masha danki ruman Melvin, hopi bon spliká ku vidente oyentenan i tambe esnan presente aki por komprondé realmente ku ta Dios. so por revelá tur loke futuro por trese kuné, i no hende. Anto, bisando awor ei ku e outoridat mundial ku United States of America a haña dor di despues ku Roma, Imperio Romano dominá mundu pa hopi añanan, anto bo ta mira den Revelashon diestres, versíkulo 11 i 12 e ta bisa, Mi a mira un otro bestia. Mi ke pa bo komprondé, vidente oyente, Ku bestia ta representá reino òf reinadonan, di akuerdo ku Daniel shete, versíkulo 17. Anto e ora e ta bisa, Mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, e tabata tin dos kachu manera lamchi i e tabata papia manera dragon. E dos kachu manera lamchi ta representashon direktamente di e nansementu di United States of America na diesshete shete seis den mundu, pasobra e sistema imperial romano katoliko a dominá te na kuater shete seis, despues ta kibra ku e reinadonan ku awe ta e paisnan di Europa. Pero despues e ta ricibi un forsa bek, e ta bolbe domina mundu. Anto bo ta mira cu Dios mester a lanta un pais manera United States of America como lamchi. Dicon? Pasobra lamchi ta representa Jesus of e protestantismo cu cu Merca mester a lanta como un pais protestant di libertad y tambe di democrata cu. Libertad religioso. Amen. Y tambe husticia tambe. Pasobra e tabata fungi cu un lugar cu tur hende cu ta tin un refugio por a sconde, pero haña proteccion tambe. Y ta pesey den historia bo ta ripara cu Hulanda semper ta tin un vinculo cu Merca tambe. Pasobra loke Hulanda a hasi promé ku Merka, Merka bini pa hasié mundial. Ok? Anto bo ta mira e tabata papia manera dragon si. Awor dragon ta símbolo di diabel, di akuerdo ku Revelashon 12, nuebe. I e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia, esta e Imperio Romano ku ta tei promé kuné. Ke men, E ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, pa nan bai bèk na adorashon di e Imperio Romano òf awe e ta e e iglesia awe e ta representá komo Iglesia Papal Romano. Katóliko Romano. Babilonia ku Rei Nabukodonosor no kier aseptá Ku su reinado lo pasa pa otro, i a laga traha un estatua e ora ei kompletamente di oro. Pa bo mira loke Melvin a bisa ku orguyo. Anto, Donald Trump, si bo mir'é den dje, Melvin, e tambe bo ta mira nèt loke tabata pasa ku Nabucodonosor. E ta kresiendo ku un orguyo ku tur loke ku e bisa tin di sosodé, etsetera, etsetera. Òf ta bèrdat. Òf ta bèrdat. Anto e ora ei, nos ta wak den Daniel tres, versíkulo unu i dos, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro, lokual su altura tabata 70 kodo i su anchura seis kodo. El a lant'é den e sabana di Dura, na e provinsia di Babilonia. E ora ei e rei Nabukodonosor a manda reuní tur satrapanan, e ofisialnan, e gobernadornan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta, desafiando e pronóstiko futuro revelá pa Dios. Nos ta mira orguyo. Sí. Dios a bis'é su reinado lo pasa over pa un reinado di plata, ku a bira e reinado di Medo i Persia. Despues lo bin un otro reinado ku ta esun. di bròns. Asina e bia bou te yega na e reinado di heru, ku ta Roma. Anto bo por bo por bo por bai riba YouTube puntra òf Google, bo ta wak ken tabata e reinado bèrdat di heru ku a dominá mundu. Roma. Ku ta e Imperio Romano. Dios, tur loke nos ta papiando awe tardi ta pa vidente oyentenan i tambe presentenan komprondé kon Dios a revelá susesonan di nashonnan ku reinadonan bini abou te pa yega na nos. Anto, manera Melvin a bisa ora ati na mi lesele den Daniel kuater 30, Rei a hiba palabra i a bisa, Esaki no ta e gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real? Ku e forsa di mi poder, tende ku a ta bis'é. Kebel no ta ni rekonosé ku ta Dios a permitié tin e dominio. E ta bisa, Esaki no ta e gran Babilonia ku ami mes a traha komo un residensia real ku e forsa di mi poder pa e gloria di mi Mahestad? Su bromamento esei ta. Esei nos ta yama Anto orguyo. meskos bo ta mira Donald Trump, e di 47 presidente di United States of America, ta pretende di hasi United States grandi atrobe, mientras ku United States su poder mundial a kuminsá kai na World Trade Center 9/11. Bo sa yanga ta prome bo sigui bai di esei ta bon. Nos ta sigui bai di un pausa. Sí, ta bon pa mi duna un tiki aklarashon riba en bèrdat kon en bèrdat United States a inisiá bou dje símbolonan di e dos kachunan. Ok? I despues el a papia manera dragon. Ke mende e e e papiamentu manera dragon e ta un naturalesa engañoso e ta representá. I e ta mustra tambe ke e ta agente dje promé bestia, e promé bestia ku lo a persiguí e pueblo di Dios. Pasobra den lat, den tempu final, e lo uni kuné tambe atraves di e protestantnan pa nan en bèrdat bolbe persiguí tur esnan ku no adorá e promé bestia atraves di e imágen. Pasobra esei tabata e intenshon di Nabucodonosor tambe, ora el a traha e imágen di oro. Sí, pa tur hende ador'é. Pa tur hende ador'é. Sí. Únikamente nos ta mira e pais USA ku la inisiá ku e prinsipionan di libertat di konsenshi Den lo den futuro lo desviá di libertat religioso i lo ehersé un influensia religioso polítiko ku lo hiba na imposishon di un adorashon obligatorio kontra e boluntat liber. Danki ku bo ta bisa pide Melvin Corner kiko bo ta wea. Aktualmente ya kaba Donald Trump a buta un un protestant pastora Muhé, hende muhé. pa pa ta den White House. Sí. Anto lastu ki el a yama ku tur hende mester bini einanan pa bin adorá djadumingu. Kamen bo ta mira kaba ku no no ta no ta religion ta bai imponé e lei sino gobièrnu tin di trese e lei pa e bira legal. Pasobra e parti di religion no tin e poder di di sivilisashon. Legislativo. Esakto. Mende nos ta mira ku tur e aktonan ei ta ta fomentá e adorashon dje promé bestia. Anto e ta bai na bisa tambe ku e sistema di influensiá i poder ku ta buska pa desviá hende di adorashon berdadero na un adorashon falsu, e lo hasi ku tur e habitantenan di tera, ora nos sigui resa den e Daniel, Revelashon 13, despues di versíkulo 12, Lo hiba tur na adorashon dje imágen ku Estados Unidos tambe lo lanta. Nos ta yega einan, Bernie. Sí. Mi ta kontentu ku bo aisi ta pasando henter e suseso riba e pantaya pa vidente oyentenan ku ta sigui nos via YouTube mira kiko nos ta tresiendo. I dikon nos ta trese? Lami, lami sera e pida aki pa nos bai un pausa. Kaminda e poder mundialmente a kuminsá kai di United States of America na World Trade Center 9/11, 2001, siguí pa kolapso finansiero ekonómika di Wall Street na aña 2008 pa 2009. Kaminda presidente Barack Hussein Obama tabata presidí te na 2016 i Donald Trump ta bini na 2016 te ku 2020 ku e mesun slogan di Make America Great Again, MAGA, pero perdiendo elekshon 2020 kontra Biden. Anto a akusá ku e elekshon tabata fraudulento, etcetera kontra Biden, pero a bolbe aseptá i koriendo kampaña presidensial pa 2024, ta bin bèk komo presidente i bisa ku e époka di oro a kuminsá pa United States America. Anto pa nos por komprondé koi, ora mi bin bèk, nos ta bai bèk na Nabukodonosor pa mira kon e tambe su reinado ta para pa un ratu, pero bo bolbe bin bèk. Nos lo bai den un pousa i dis nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, Fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. A yega e momentu ku bo tin ku kumpra un wandelstok? No keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 sinku seis tres. Esaki ta i lo ta bo solushon. Dos handle e tin i e ta stabil i lo bo por stèl'e manera bo ke i no ta tuma hopi espasio. I e cherry riba e bolo ta ku e tin un lus i un alarma pa ora di emergensia. Si bo ta bou di 105 kilo no keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 sinku seis tres. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Westra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Westra, online printing and more. Yama nos òf app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i. E eskritor Edward Younger. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Si vidente oyentenan, nos ta bek den boso programa Diálogo Universal. Di manera semper nos ta bisa ku si bo ta interesá den parti dje programa, no esaki so sino algun mas, kuater òf sinku riba un stek, anto bo ta duna un sosten tambe chikitu na e programa, bo mester por yama 694 85 02 i si bo tin un negoshi chikitu bo ke un propaganda den e programa Diálogo Universal tambe por pero bo tin di konektá na e number di telefòn 694 85 02 anto lo bo kabe komprondé kompletamente Kiko ta e loke abo tin di hasi pa bo haña tantu e stek òf si bo ke un propaganda den e programa? Bayendo bèk kaminda nos a keda ku Donald Trump a bin bèk kore kampaña i a bira e presidente pa binti 24. I a yama e époka di oro a kuminsá. P'esei nos tin di igual'é òf kompar'é ku Rei Nabukodonosor di Babilonia, ku tabata e kabes di oro, ku Dios a revelá su reinado den vishon tambe komo un palu grandi i mustrando ku e lo wòrdu kitá pa un temporada Di shete aña. Den e kaso di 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 Donald Trump, el a pèrdè pa kuater aña. Anto tempu ta demostrá esei, laga nos ban wak den Daniel kuater, 20 te ku 22, despues nos ta lesa 22 te ku 24. E palu ku bo a mira ku a krese bira grandi i fuerte, ku su top a yega te na shelu i tabata visibel te na e fin di tera, i ku tabata tin blachi bunita i fruta na abundansia, i ku tabata proveé kuminda pa tur i protekshon i lugá pa bestianan di mondi, I p'e paranan di shelu traha nan nèshi, ta abo, o rei. Den e kaso aki, ta United States of America, un pais ku a krese bira grandi, dominá mundu. Pasobra bo a krese bira grandi i fuerte, i bo grandesa a krese yega te na shelu. I bo dominio te na fin di tera. Nos sa ku tur pais tabatin tin un rèspèt pa United States of America, pero poko poko bo ta mira ku no tin e rèspèt ku tabata tin p'e mas. Pero Trump ta trese dilanti ku lo hasi el e United States grandi bèk. I ku rei a mira un wardadó, un angelikal, un santu, ta baha for di shelu bisando, Basha e palo abou i destruié. Mi ke pa nos komprondé ku den Daniel dos. E ta bisa ku ta Dios ta buta rei, dos 20 te ku 22. I te ta kita rei. Akinan e ta bisa un angelikal a bini for di shelu, basha e palu abou i destrué, ma laga e tronkon ku su raisnan keda den tera, ma ku un banchi di heru i bròns. Rònt di dje den e yerba nobo di sabana i laga e keda muhá ku serena di shelu i laga e tin su parti huntu ku e bestianan di mondi te ora e shete periodo di tempu pasa riba dje. Dikon mi ta kompar'é? Pasobra Trump a pèrdè su dominio, anto e ta rekuper'é bèk. Esaki ta e interpretashon, o rei, i esaki ta e dekreto di ken? Di e Altísimo, ku a bin riba señor mi rei. United States of America ta e pais ku a krese rápido for di diesshete shete seis te awendia, esta 249 aña, i Donald Trump, meskos ku Nabucodonosor, ta wòrdu di kap. Komo presidente na 2020 pa Biden i e ta rekuperá di akuerdo ku versíkulo 26 di Daniel 4. Anto ku a wòrdu ordená pa laga e tronkon ku e rais di e palu. Kier men, bo por ta sigur di bo reino despues Ku bo rekonosé ku ta shelu ta goberná. Pero el a hisa kara na shelu, rekonosé Dios. Anto mi ke pa bo kompará ku den e di dos kareda presidensial di Donald Trump, ki el hasi? Hisa kara wak na shelu, kuminsá rekonosé Dios. P'esei tur evangélikonan A vota y tabata na banda di Trump. Mi sa cu bo ke comenta algo, Melvin. Pa e e parti di Nabucodonosor aki relaciona cu Trump, pa nos tin cu saca poco leccionnan for di experiencia cu Nabucodonosor a biba y su interaccion cu e ta tin cu Daniel. Paso nan ta relevante na e bida diario di nos awendia. Pasobra ora nos tur ta bai na aplicacion cu bo mester ta humilde, bo mester reconoce cu tin un superior ribi bo, anto bo mester ta den constante buskeda di su boluntad pa e por guia bo den e bida trabahoso ku nos ta pasa riba e mundu aki. E relato ei ta mustra nos ku Dios ta soberano riba tur reino i gobièrnunan di tera, pasobra e tin e poder pa kontrolá henter su kreashon. Anto, e ta mustra nos tambe ku orguyo ta hiba na ruina, ke mende nos mester rekonosé ku tur poder i éksito ta bini di Dios, i ku nos mester ta humilde tambe dilanti Dios i su outoridat. Daniel su atvertensianan ta indiká ku tin konsekuensianan ora ku nos no skucha Dios. E falta di arepentimentu di nos, ei si ora nos kometé algu indebido ku nos tin ku arepentí i pidi pordon, huntu ku e arogansia ku Nabukodonosor a mustra, a hib'é na resultadonan desastroso. E palo wòrdu di kap, pero Dios su misericordia ta tei atrobe, ke no a kita e rais di moda ke ta muri kompleto, el a dun'é chèns di arepentí i rekonosé Dios, asina el a wòrdu restourá bèk na na su poder ke ta tin. Amen. Masha danki Melvin. Dòs ora nos ta wak Daniel kuater, 34 te ku 37 ta bisa, Ma na fin di e periodo ei ami, Nabucodonosor a hisa kara wak na shelu i mi a bolbe haña mi sintí, pasobra el a bira manera bestia. Tin be Dios ta yama nos, Dios ke salba nos, Dios ke duna nos konosementu, pero nos ta bringa kontra su boluntat. Anto, si bo ripará, nos ta bira manera bestia. So bestia no por razoná huntu ku Dios. Anto Dios a permitié bira meskos ku bestia pa shete aña. I mi a bolbe haña mi sintí ora mi a wak na shelu, ora nos wak na Dios. Dios ta hasi nos hende ku nos no ta kere ku nos por ta. Ami tin un eksperensia den mi bida personal ku loke nan kuminsá awe nunka mi bida lo mi a pensa un dia di ta e hende ku mi ta aki. Pero gracia na Dios su misericordia manera Melvin a bisa. Anto e ta bisa, Bendiciona e Altisimo y alaba y honra esun cu ta biba pa semper. Ke men, Nabucodonosor despues di su orguyo, el a pasa duru, el a lanta reconoce Dios, Pasobra su dominio e di ta un dominio eterno, un ta un dominio ku ta kaba. Siendo Dios a bis'é, Bo reinado si lo pasa over pa otro reinado. Anto tin bes nos ta riba mundu keriendo ku nos a bini kinan ku ta mi ta ken, ku ta mi hasi kiko, ku ta mi menko ku Nabucodonosor. Anto Trump tin e koi grandi den dje. Dor ke ta un hòmber di negoshi, el a krese. Awe na Kòrsou tambe mi ta tende un un dje e hendenan di partido ta grita kuantu negoshi ku kiko. Bo mester ta humilde, pasobra su dominio ta un dominio eterno i su reino ta dura di generashon pa generashon. Amen. I tur e habitantenan di tera ta wòrdu konsiderá komo nada su dilanti. Ma e ta hasi segun su boluntat den e ehérsito di shelu i entre e habitantenan di tera, i ningun hende no por detené su man ni bis'é, Kiko bo por hasi? E tempu ei mi a bolbe haña mi sintí, i mi mahestat i splendor a bolbe na mi pa e gloria di mi reino, i mi konseheronan i mi nobelnan a kuminsá buska mi, asina ei mi a wòrdu establesí atrobe den mi reinado i mi a bira muchu mas grandi ku mi tabata promé. Nos no ta sinti esei den Donald Trump awe? Fe su promé reinado, yen yen di hues ku magistrado na su banda, tur a vota p'e, e religiosonan ta na su banda. Anto Nabucodonosor ta alabá i ta alsa i ta honra e Rei di shelu, pasobra tur su obranan ta berdadero i su kamindanan ta hustu. E por humiyá esnan ku ta kana den orguyo. Donald Trump den su di dos kampaña elektoral a hisa su kara na cielo buscando Dios y bisa cu United States America mester bay bek na Dios. Awe tardi Dios tambe ta bisa mundo henter, bolbe bek na mi. Bay bek na Dios como un nacion Di creencia den Dios fundá pa e tata fundadornan di United States of America. Sin embargo, Revelacion diestres, diesun ta bisa, Mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. Pa mira dikon United States a subi sali for di tera, pasobra e tabata un pais menos poblá. Con tiki injan ke con ei riba dje. Tur e otro nacionnan sali fe awa, fe nacionnan ploba poblá kaba. I ta bon pa bisa tambe, tur esnan ei a wòrdu siguí dor di un un poder otro ku la derotá nan tambe. Amen. Pero Estados Unidos a lanta di su mes fo'i nada ku Sin rei, sin sin sacerdocio òf papado. Sí. Un pais di libertad protestant, pero cu finalmente toch Despues di miles di aña ke no tabata tin un relacion ku Vaticano, El a restablece el a restablece ku Ronald Reagan. Ku te a kuminsá ke e e MAGA, Make America Great Again, Amen. te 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 dos Na mil dies. diesnuebe noventa i uno. Ante kosnan aki pa medio di historia. Dios ta revelá tur kos den su Skritura, pero bo mester por adaptá nan ku historia. Anto bo ta komprondé. E bestia subi sali for di den tera i tabata tin dos kachu, manera lamchi. Bo ta kòrda ora Juan a mira Hesus e di, Ata e berdadero lamchi ku ta kita piká di mundu. Dus Merka wòrdu fundá komo un pais kristian. Pero e papia manera dragon. Awor papia manera dragon ta introdusí leinan legislativo. Engañosamente tambe. Pa esforsá hende. Obligá nan. Anto hende tin derecho liber, ma siendo e pais Tin hasta símbolo di libertat, etcetera. Bo ta mira ku el a kuminsá ku leinan di belasting masha haltu, porsentahenan haltu pa Canada, Mexico, China, formando guera. Pasobra nan tambe lo lo halsa di nan ku bo produktonan por drenta seka nan. Guera ekonómiko. Guera kontra imigrantenan. Esaki hasta Papa ku ta malu kasi pa muri awor aki tabata kontra Donald. E tabata esun ku a bisa no transgender mas. Kuente pa nanse den un kurpa robes. E di na Merka ta hòmber i muhé. Ke men tin un par di kos ku ta bon. P'esei e ta haña hopi hende tin besu tras. Pero bo tin di wak su dragones den background. I ta bon tambe pa nos enfatisá, no ta e figura Trump tampoko nos ta trae di dje, ta e sistema merikano ku ta den profesia. Amen. Meskos dje bestia tambe, nos no ta wak ken ta dirigí e bestia, pero e e Sistema. E sistema ku dje bestia ku ta wòrdu influensiá. Amen. Anto ta p'esei nos no por bisa ku en bèrdat ta Donald Trump ta esun ku lo pasa e leinan. No. Nos yun por bisa, Dios a bisa nos si ku mundu lo yega einan. Si. Bo bede? P'esei nunka ami, mi ta kere di Melvin, ni den programanan di Boise, ni esun di radio, nunka mi no ta fecha nada. Pasobra esei ta keda na Dios. Pero bo ta mira ku hasiendo loke ke ta hasiendo kontra imigrantenan por bira hasta un guera sivil. T'esei ta e papiamentu dragon no. E ta ataká, e ta engañá, anto e ta manipulá. Juist. Ta lokual ku Donald Trump ta hasi tambe ku tur esunnan ku en bèrdat Estados Unidos mester a fungi pa nan Pa risibí nan i duna nan un un segundo chèns. Juist. Anto e ta kòrta e koi. E ta kòrta tur. E dus tresiendo yen leinan obligatorio uniendo, wak, akinan e problema ta, uniendo gobièrnu ku religion. Hende mester por keda liber pa skohe. Asina den pasado ora gobierno romano católico imperial e tempo ei a introduci religion. A bin persigucion. Persiguicion a bini. Pasobra bo bo biba den e pais keriendo loke abo ke kere. E ta bira un lei obligatorio. Ni na adorá e manera ku abo ke. Amen. Kual ami a konsider'é komo un lei marsial, martial law, ku tabata tin den tempu di Hitler. Pero bo no ta mir'é dirèkt, pero poko poko indirektamente ta kana yega einan. Kual ta kontra di e mandament, konstitushon, e promé mandamentu di konstitushon merikano, ku lo bai kontra di derecho di libertat religioso, derecho di bo konsenshi, kual Dios a revelá tambe ku mundu lo yega einan. Bo ta mira ku United States of America lo bai duna su poder den versíkulo diesinku di Daniel di di Revelashon diestres i lo wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen. Ke men rebibá e imágen. E por papia. E imágen ta un representashon direkto di e bestia ku nos ta yama e Roma papal. Amèn. I pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia lo wòrdu matá. Ayera den mi programa na radio mi no a menshon'é komo nòmber, pero mi a bisa esun ku tur hende tabata Obama di ora el a mira Ora mira Papa Francisco el a mira Dios. Ayera mi a bis'é den mi programa ta Dios drumi ta muriendo. Bo mi sa cu Dios ta muri. Respetando Papa su como dignidad di hende si. Pasobra esey nos como hende nos no por Bisa nada di dje, pero e representacion di su instituto si ta locual no nos tampoco ta palabra di Dios. Nan ta bisa nan ta e vicarios, cu ta nifica nan ta substitui E Yu di Dios. E Yu di Dios. Nos por ta embahadornan di e Yu di Dios, pero nos no por substitui e Yu di Dios. Nunca. Kende ta nos Señor Jesucristo. Anto, lo e hasi ku tur, grandi, chikitu, pober, liber, un marka lo wòrdu duná na nan man drechi i na nan frenta, ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. E ta bisa, Laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e ta number di un hende. Su number ta 666. Vicarius ta supstituí òf na lugá Fili, Yu, Son, Yu, Dei ta Dios di Dios. Esei ta e promé bestia Romen i su imágen komo un papa, e sistema papal di adoracion komo esun ku lo tur iglesianan protestant na Merka kristian lo uni den un sistema ku nan ta yama awe ekumenismo. Unidat ta nifiká, e komunismo ta unidat di tur e denominashonnan irespekto di loke ku nan ta kere den dje, anto sin tuma na kuenta prinsipionan bíbliko. Sí, dor ku ora bo no ta liber mas tampoko. Bo mester someté na e kongregashon grandi ei. Paso, paso unidat e ekonomismo ta un palabra bíbliko tambe Amen. ku ta, ku, ku ta apoyá. Miéntras tantu bo ta uni a base di e prinsipionan di Beibel, no ta problema pa Señor. Pero bo por tin diferente manera di kreensia keriendo ku bo ta trese un unidat di e kos. I pasobra ta un konfushon e ta bira un babilóniko e ta Bon, bira. bon, ta p'esei e gran Babilonia e tin skibí riba su frenta, Mama di prostitutanan. Babilonia ta konfushon. Amen. Ami ta kere den un palu, un otro ta kere den un persona, ken ta kere enton nos tur ta uni huntu bisa nos ta kere den e mesun Unidat Dios. religioso. En ta bai. Un Dios berdadero tin. Anto Dios ta yam'el e abominacion di tera. Anto e mesun cos a pasa den Daniel tres, unu te seis, un gran rey buta un un estatua. pa tur hende por bai ador'é. Henter gobièrnu tabata eens, tur tesoreronan, huesnan, magistradonan, tur a bin pa adorá. Anto den nos tempu, einan mundu ta kana bai yega. Nos no por skap'é. Ta Dios so konosé futuro fo'i prinsipio. Amen. I nos I a revel'é. E dushi ta rumannan. Promé ku nan sosodé ta. El a revel'é. A keda na nos pa tuma nos propio desishon liber di skohe. Lo mi no bai den tur e sakinan, pero bo ta mira e leinana. Uno te seis bo por hesé na kas. Henter el a traha un hòmber di oro, so e di su reinado lo no pasa. Roma nunka ta ke pa su reinado pasa. El a kambia si, el a haña un bachi ora ei di un reinado gubernamental religioso tambe. Sí. Dus, finalmente Revelashon tres, versíkulo diesshete, 18 i 19 ta bisa, Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela. Pa bo por bira berdaderamente riku, i paña blanku pa bo bisti, pa bo bèrgwensa bo sunu no sali na kla, i ouguento pa hunta bo wowonan kuné, pa bo por mira. Dios ke pa nos tur mira. I esnan ku mi ta stima, Mi ta reprendé i disipliná. Amen. P'esei sea ferviente i repentí, pa hende por drenta e berdadero époka di oro deskribí serando den Revelashon 21, unu te tres, dies, diesocho i tambe 21. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e suidat, e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios. Prepará manera un brùid dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira! E tabernakel di Dios ta meimei di hende, e lo biba meimei di nan i nan lo ta su pueblo. Esaki ta e reinado i époka berdadero di oro, i Dios mes lo ta meimei di nan. El a hiba mi den spiritu i na un seru grandi i altu, i a mustra mi e suidat santu, Jerusalèm, ta baha for di shelu for di Dios, i e material di su murayanan tabata jaspe, i e stat tabata di oro puru, aleluya, manera glas transparente. I e 12 portanan tabata 12 perla. Kada un di e portanan tabata un solo perla, i e kaya di e suidat tabata di oro puru. Esaki ta e berdadero époka di oro ku Dios a primintí humanidat. Pasobra ei den lo no tin morto mas, lo no tin yoramentu mas, U no tin dolor mas, u no tin sufrimentu mas. Hasi pa kada un di nos por drenta e suidat di oro puru ei, manera Revelashon 22, versíkulo 14 ta bisa, Bendishoná ta esnan ku laba nan pañanan, ku laba nan pikánan, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e suidat di berdaderamente époka di oro. Dor di su portanan. Mi sa ku Melvin ke ke komentá algun kos. Si, bo sa mi ke dis, Jan, bo a menshoná e oro rafiná ku ta e fe i amor ku Kristu ta ofresé nos, anto e pañanan bistí ta e hustisia di Kristu. Pero lokual ku mi kier a amplia un tiki riba dje, esun último ku bo a menshoná di nos wowonan, e unguente ei. Kiko e ta nifiká? E koi ta nifiká ku ta nos mester tin, Dios ta boga pa nos tin un disirnimiento spiritual. Pasobra ta e kosnan spiritual ku Dios ta papia ku nos aki, ta solamente si nos tin un disirnimiento spiritual nos por komprondé i asimilá nan. Pa nos por disirní e karakter santu di Dios den su lei ke ta duna nos. Pasobra e Dekálogo ei ta un representashon di Dios su karakter i lei. Ke mende ya nos por komprondé ta p'esei e ta bisa nos, Si bo stima mi, warda mi mandamentunan, pa bo por tin un karakter manera mi. Pa nos por komprondé amor ku Kristu ta duna nos, anto pa nos vishon por ta korekto, ke mende nos bon funshonamentu di wowo, e wowo ta un konsenshi sensibel e ta di nos, e ta un lus interior di nos mente, esei ta nos wowo. Anto e koi ta dependé di un salud spiritual di henter nos alma. Anto e ta e kos ei ta rekerí ora nos ke tin e kos ei bon, nos mester ta hende ku ta buska Dios den orashon, nos mester studia su Palabra i nos mester dependé di su spiritu santu pa nos por komprondé kiko ta e bèrdat divino. Anto ta p'esei Kristu ta bati na porta di nos kurason ku e deseo pa e ofresé nos e rikesanan spiritual ku ta di solamente di Dios òf di shelu bo ta haña nan. Esei ta Revelashon tres binti. Eksaktamente. Esei ta pa nos por kana tambe den un preparashon pa enkontr'é kuné na final di dianan. Masha masha danki ruman Melvin serando awe tardi. Nos ta hopi kontentu ku sintonia. Tantu da esnan riba YouTube, Facebook, etc. I tambe e oudiensia ku nos ta tin awe tardi. Amen. Di manera semper nos ta sera e programa ku un palabra di oracion, den kual mi mes komo esun ku a dirigi e programa lo bai sera. Nos ta pidi e oudiensia i tambe tur ku nan por Bai den un palabra di oracion hunto cu nos. Amoroso Dios, danki p'e privilegio un bia mas cu awe tardi Bo a revela Bo mes a traves di tur loke cu tanto ami, Melvin y tambe ruman Boysie por a presenta. Sigui bendiciona nos di un manera special y bendiciona tur esnan via Facebook, YouTube I tambe e oudensia ku ta tei akinan huntu ku nos di un manera spesial. Permití ku loke nos a trese, ku pa medio di bo spiritu santu bo por konvensé nan ora nan bai nan diferente destinonan, ku abo pa medio di bo spiritu santu lo kaba di konfirmá nan. Kua ta e tempu ku nos ta biba den i ku berdaderamente nos kada un mester buska bo i buska bo den henter nos kurason? Asina ku ora bo manifestá pa trese e berdadero epoka di oro ku bo a mustra nos awe tardi, nos tur por drenta dor dje portanan den e suidat di e oro di oro puru pa biba ku bo pa tur eternidat. Ta nos petishon, nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Un felis atardi. Te otro programa ku poder di Dios. Amèn.